khorang da boise tini naidi uilano lamsogo khorang da boise channel haino hai katal koktoma ani simia ang bai baksa osobao himnai rok jotono sak derakha kisam misa hnai saka borom ganang David Mura Singh lukurok chubati te lukurok hamjakti dofan naikole leaders adong rok bo haino chuba kha hnai saka David Mura Singh nainiti paithojra mangplu tai tam saka belai belai hambai normi surimani ke normi je dia mani bisiti ani saksuri je kisah hopung sopung tuya wajib himle mani kita sak jotono beljak baika ani simia ani saijoni simia thero thupuya ani palje himnai rok nebo maximum borone ya thero hok tuisuli rok baika cost baika ai jotono ya thek rok hamyang baika ke Haipanani kaisa jaga ke balai ke sator kai gomo jaga gete baisau tongo gomo tau kicha hamsa ka operation khima pore ke haipanomo sawi tong hotago haipana doctor to 5 days rest na din sawo kinta ke bathagi tong han ke to sugya nambagi khana phong 7ta nismi gang teisa je mansak ago goi thang nei ne mansok kha bai khana phong 7ta nismi no haine hai ja himasak isa himai nai finai sini je tiprasani choba te tiprasani je nokmani iman amno paithang khaine bakha te kisa ago goi thanai bad baki bebakno motairni ya pho ya phari reza te normi surimu diaimu sakon ya phari reza te kaisa kop ani kasarmu lukurok samjak tei lukurok suba tei sini baksa leaders rok boroku subakha boroku yak folokha boroku solidarity folokha jotono paifle hambai yaba sen jara baksa or nuang ano loger nai jorok nai ni faini to sakni arrangement ni bisikin boroku khanang tapi nu fai tong na bor kebo borno subawu ro horo amba be borno belai hambai fiaba ani kaisa no koimo sini coba success nang ke sen lukalobo agortolabo nini bitchandramonu sabrum gorji tuibanda mandai khumulung jo tam sayanaseng sitting demonstration indefinite relay hunger strike omahai roksen jotono start khair lena nai jodi sen jotono government no pressure rine government ni thani government no bokhol kongor dan ke belai kutu hake khaiban se kongai je kongya saibia ebu de bar try ma khali no saibia kya government no pressure nai ngake chini month na nai ngake we have to pay the price. We have ready to pay the price. Mana ikah hamna nahi ke dam kabang namaru. Amari sini mantai no mana nahi ke sin abone price abone mullo bor mane bali si tiar mato mai. Abone jode mullo sang rimi ke sang jode sudo khorsa kani borne boro sini depend ke jode tong ke dofa kon ti ya ola. Anto himui tongo di prasar khaba sathen te sarkar mokol khunjo phiogei nasik thun sing busake kosto mani tong aboni bagesi phiaba bad baki hinga ke ishwar ni thani matai ni thani te norok ni para hamchaya songgothon nor pal mili nai unity khainai chirik lainai je movement start khainai para o abo se main shakti ni basai se ambagai aboni bagai norok preparation ready tongai de yongnani no musul khangge yongnani bagai abone mulyo nan bagai ready tongai hambai khulumka khana haine hai sentesa lamawo makhar khulumka chung kini Birja Rajapur Kathaliani ki pramotha YTF PWF jotono tine kaisa kok chap laika angke tinini chini kok chap laimane hangke chung chini hasteni jotono tabuk saimano
chini borom gunang David Mura Singh bo Agartala to Delhi pedal yatra o nokhoja angke tini joratui chung khobor mangkha je borok tabu Meghalaya soguija aro bini sak hamyongui nei bolengi klaimani yagulo doctor akor najmani yagulo doctor bona 5 din ni rest nana bagai sajak phiaba bo salsa salni rest namani yagulo no khanani simi tesa haino hai bo bini je pedal yatra no chengnai hinai bo sahorka tabuk joratoi bini o yatra no logirui nei tini Tripura rajyani jotto Tripura hindi kubuni bosuni borokni kongma borono chobacho rui tongo support khlai tongo loge himi tongo ingkangke chung chini Mirza Rajapur Kathalia ni blok komundir pokho theke borono jottono hambai mareo ingke aboni loge loge ang hambairana musungu bishesh khlai je borokro শুধু David Mura Singh saitungya bono logirna baginai tabuk onek borok thangainai puilan simino logiroine himi tongo bishesh khlai nini Rakesh Rupini Kon Mura Singh Bilkurai Tripura amohai teu borok tongo borno jottono hambai taungge Himalaya David Mura Singh suge kosto khai tongo borbo amte hekeno kosto khaina bono logiroine chini dokani bagini samong khlai tongo abon loge loge ang hambai ranan musungu je borok thangka himi tongo borong ni je poribar ni bororono tambagi Himalaya dofani samung abo chigonsa samungya karak samung abo dofani samung tangman thangkangke nini family ni poribar ni kubangma samung khlaijangno khibui karui nai nung aro nokhor mani jagao jotto family ni amte he sujog kure amte he sahojog kure je nung thangdi khlaidi chini dofani bagoi hini nai aboni bagai borong ni family je sacrifice khlai tongo borong ni bisingtui borok simiya borok sacrifice kamani loge loge borong family borong ni bihi busa buma bufa jara o sacrifice sami longja borong no bo chung chini pokho theke belekhe hambai te khasangma ya pharnai abo tei aboni loge loge tabuk joratui Tripura rajyani jotto je busangni salo bo chubanan bagi wansugui tongo borong no bo belekhe hambai marnai ingke chung tini kok sab mane bisingtui chini block committee ni ongoinai chung dono taisa bahai ke chung chobacho reimanai rang puisani simi suru khlainai bini bagoinai suri mung joto kisu aborono tutuine chung tini kok sab lekha ke buskangni salo bo chung amti hekeno chini dokane bagini logiroini tongnai boba garano chung boba garane dagi mungno goshoinai boba garane logi khimuinai chini buskangni je generation no chung bahai ke kaisa better future reimanai abo chung chini testano abo jari kamnai abo chini block committee ni pokho theke ango kok saino Lorok nai tongo Khorang The Boys.